Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onorar muntu kessú hóbor loi, hóbor lain gorí gorí añí hotábattára hoiyúm. Añárar Rohingya koumor hál haliyot zedún niki social media mazé WhatsApp group loiyóre siyasoti gorór, ar WhatsApp group loiyóre duñra-duñri gorór, onorálla aziyar video yián. Añí hotá hoiyúm de eçé kessú báiyaindór gaa mazé bazibóu, ar kessú báiyaindór gaa mazé no bazibóu, ar hotá hoiyúm de eçé saiyó abar beggúnor gaat fore fán goríyóre hoiyí bóli thári onorá guccá bezar óiba. Tóile onoráttu añí, please, onoráttu añí hás gorí maf sai, azzur gorí. Añí aziya añára Rohingya koumor bútore sairgúa fañssúa sóuwa maincór babute kessú hotá hoiyúm, honó kiyór nam noloiyúm, báiyain. Ene edduror mazé hoói zaiyum dé. Añára, onorá beggún Rohingya. Honíkiye honó aziya Saudi Arobor no, Bangladecor no, Indiyar no, Malaysiar no, Amerikanor no, honó decór no. Añára ze ze decót tákiyum tákiyum, beggún Rohingya koum Arkanor foidaic. Mor báiyain, añára onoráttu ki gorá foré? Ek báiye zodi honó zagar mazé, ek báiyettú zodi honó zagar mazé zodi golti óiye, e decór uggúa maincé yíanoré, e golti yíanoré daháiyoré enzam ekkán lagaiyé. Tóile yían ki úde íbar ekkán bonnai óibo háliga? Náki fura koumor, fura Rohingya koumor bonnai óibo? Ze decót tákiba táko. Honó ek decór mazé onorá honó, añí ekkán honókkanottu golti goijjí, hóraf goijjí, yían úde añár ki hóraf óibo, náki fura koumor hóraf óibo? Añí onoráttu yían ekkána gorí mocora saidde. Yían kiyólla engori hoó forer, kessú kessú báiyainde eçé WhatsAppot. Uggúa báiye ekkán hotá hoór, dóro, mesal didde eri. Honó uggúa báiye ekkán hotá hoór, hotá yían gom ók hóraf ók, golti ók sóiyi ók, golot ók sóiyi ók. Tóile endilla hotá yíanoré añára ehón soledde hálot loiyóre beggúne ek hátgana bec ar hom, beggúne zani de éçe bútore. Kiyá báiyainde éçe Arkanor bútottún zeddúr farer eddúr hóbora hóbori aní dedde étolla. Hotá buzí faijjó né báiyain? Te endilla hodin hálotot, te éçe bútore honó uggúa maincé bicí zanibó de en no táibo. Dui ekzone bicí zanibó de en no táibo. Kiyá? Añárar koumor bútore zehón self defense gorédde endilla báiyain asé. Báiyain ínottún úde Arkanor mazé ki hátiyar dóri boói táile bála óibo? Náki baáre manúic sára tará éçe bútore táile bála óibo? Náki bútore ítara no tákiyóre baáre manúic tákile bála óibo? Añí onoráttun ekkán sual gorídde báiyain, guccá no óiyo. Ehón añáráttun lagedde ek lomborot laráir fouji, dui lomboror mazé lagedde laráir fouji baade añáráttu siyasotdan. Baáre ziíne niki siyasot goríbo, siyasotdan. Yar baade zaiyóre ziín niki news reporter ókkol goré, onorár muúntu, onorá sairgúa fañssúa maincór muúntu íin nasóiya óibo. Kiyólla? Onorá nize nizoré nize natánza. Ar ekzonor nam besiyóre onorá ki? Onorá ar ekzonor nam diyóre Onorá kessú kessú Rohingya koumottú zeb kóros loi farodde tolla. Hotá buzí faijjó niya? Ín sairgúa fañsgúa sóuwa maincóre hoóiddiya, báiyain. Onorá Rohingya koumor nam di, Rohingya koumor hál háliyot daháiyoré, onorá kessú kessú, onorá zeb kóros salai farodde tolla, onoráttun íinor honó hóbor nolager. Ze taráttu niki íino nolager, ze tará niki liwujilla Allar wassé ham gorér, ítararé báiyain ham goittó doó na. Ítararé ham goittó nodonor maáni ki tuáñráttun? Eéne honókkan lami ailé mottor, honókkan hoilé mottor eéne fúñt gorí ite eték goríba, fúñt gorí ite eték goríba, baáre zimmadar banódde né báiyain, eén hoibá, eén noó báiyain. Baáre, baáror zimmadar sára honó hálotot moidanor mazé larái nosolé. Baáror zimmadar íbayé bútoror hál háliyot zodi nozanédde óile, ar íba keén zimmadar óibo? Íba zimmadaror hoóa nozaibó nóni, zimmadar buli hoóa nozaibó nóni? Zimmadaror bútor hoiyek kisimor zimmadar asé. Uggúa lain asé dé, inut. Inute zibá niki zimmadar asé, inutor modotor laine, íbare, íbar mazé fottí uggúa inutor mazé uggúa ek lombor zimmadar táke, yar nisottún duwá uggúa báiyain íbare sáat doiya lage. Hotá buzí faijjó né? Ar hodún zimmadar asé dé, zedún, ze decór mazé zedún inut táibo tók, inut inor modot ókkol beggún ó ubár átot diya goríbo. Mein zimmadar zibá niki asé, íbar átot diya goríbo. Inutor lainor zimmadar hotá hoóiddiya. Ho lombor zimmadar óiye? Ek lombor óiye dé zibár átor mazé zaiyóre foóñsibó goi, onorár 1 thiañ dór, 2 thiañ dór, 100 thiañ dór, 1000 thiañ dór, zar átot gilé, Arkanor bútore foijjonto foóñsibó goi, íba óiye dé ek lombor zimmadar. Dui lombor zimmadar óiye dé íbare sefti diyóre, íbare ape goredde, iín dui lombor zimmadar. Fottí uggúa inutor mazé uggúa zimmadar asé dé, íba óiye dé tin lomboror zimmadar. Hotá buzí faijjó né báiyain? Iín hoóa foredde cún cún koume, koumor ducmon ziín asé, iíne áñcibó diya, aziyar bidiyo yían loiyóre. Toi índilla zimmadar asé dé. Toi inutor zimmadare honó hálotot uitarare eték gorí nofaribó, hontarare? Ziíne niki siyasot goríyore ham gorér, ziíne niki siyasot goríyore duniyaire buzár hañdi rañdi, ítarare eték gorí nofaribó honó hálotot. Zodi matá tákile noóibo báiyain, mogos táka foribó. Mogos nái dé tolla, ene mone hoó de yían mazé ene etek goródde, etek nogoijjó. Tóile eçé yíanttún ziín niki kessú kessú hotá loiyóre, bidiyo ókkol banaiyóre, ene WhatsApp WhatsApp duñrór. Aññí bidiyo íinor babote zaiddiya. Íin tuáñra zendilla gorí niki etek goijjó, etek íin cúndor noó báiyain. Aññí onoráttu maf sai. Íin cúndor noó. Zibáye ham goré, ham goré de íbare ham goríbolla cúzuk do. Añár hotá óilde, íba añár ducmon ók, tuáñr ducmon ók, aññí tuáñr ducmon dé ré. Éçe sairgúa fañssúa sóuar bútore, sóua maincór bútore éçe aññí nize deéi nofarí dé manúic dui tin zon asé. Nize sokkú háile deéi nofarí dé. Hálotororé íino añár báiyain, kiyólla? Ó añár koumolla zehón ham gorér buli hoór, añár koumolla 1 thiañ fare, 2 thiañ fare, ar báiyoré buzáiyoré, íin loiyóre, añár koumolla Arkanor zobinor mazé foóñsar dé, íba yó añár bái. Añár hísabot. Añáttu deite mone hoilé ki óibo? Añár dile de dei farer yián. Añár dile uán dei farer no ni? Añár nozoror mazé zodi hóraf lagile yó, añár dile uán dei farer no ni? Ekkán bála hamolla, bála rastalla, uggúa thiañ loi zaiyóre, tuaiyóre doór goi de, nize di no faillé yó, loi zaiyóre doór goi de, yiánor mazé añár dile de tuáñrare kúci. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra ziyán niki ete goijjó, zindila niki hotá hoór. Dóro, eénde, eénde, bútore, baáre, mane sodor bodor eriya. Ín ziín niki hoór, onoráttu monot asé né? Bangladecór foóila cúrut tuáñráre ekkán ekkán mesál dahái diddi. Bangladecór mazé APBn fulic zafot zibá asé, íbayé ki hórkot ókkol goijjé Bangladecór muhájer kemot? Hontún hoçé giyói yían hoói faro né? Ek lekálekit ín siyasotdan ókkole goijjé dé. Hotá buzí faijjó né, báiyain? Ín siyasotdan ókkole goijjé dé. Ekkán faiyó né? Yar baade zaiyóre, yar baade zaiyóre onorá RSO-ye eén gorér, RSO-ye manúic ókkol entú zar, entú marer gói, ei nobi sinnare indila óiye, manúic indila gorí dórer. Ín hontú óiye dé? Ín siyasotdan ókkole goijjé dé. Aziya honó aññí habil hoóidde noó báiyain. Ín siyasotdan ókkole goijjé dé. Toi ítarare ham goríbolla do. Bekar social media ma gal no maijjó. Social media ma bekar gal maronor mazé hóti báiyain. Toi indila siyasot loiyóre ham gorédde bái uggúare, báiyain ínoré, onorá zodi dilor mazé duk doódde zodi óile, óse no goríyoré zodi óde giyói zagói, zeén niki Fozol Kobijja tará, Suháibba tará, indila boóut mastor, moloi, dhaktor, ín boóut dhoilla ói giyói ya. Kiyólla óiye dé? Añára tuáñrár hásilote, añára tuáñrár galgune. Agottú añár baza dir báiyain, úde háliga tuáñrár baza dir dé no. Tuáñrár dé añár galgune. E manúic munafek boni zagói dé, e tuáñra endilla hodún hodún hotáttun dile duk fai zagói dé. Hotá buzí farór né báiyain? Toóu onorár hotáttu añára kessú malumat goijjí deri, zibá niki añárár freedom fighter asé, íbaré direct tuáñra thiañ diyóre kini loi félaiyó fán. E no báiyain. Onorár laine onorá táho. Yián aziya aññí onorá beggúnoré buzái diddi. Onorár laine onorá táho. Ze maincé ziyán gorér yían goríbolla do. Onoráttu zodi uggúa thiañ zodi hórosolla magito, magile, éttor mazé lati kualor zurágan sai sai maribá. Zar thiañ loi tattú gorá foribó. Eçé koumor thiañ loiyóre honó ham gorí no faribó. E tonzim ibá ma honikólla ekkán muúmor síth nái. Allaye añára onorár meénnotoré kobul gorí, ítararé usíla banaiyóre, zedin niki onorár añárár monzile mosót foóñsi zaigói, édin zattú ziyán zorulot, góror zorulot óile gór faibó, gór gorí faijjúm, meçir zorulot óile meçi faiyúm, endila endila. Zattú ziyán niki sófol gorá foré, yían sófol gorí faribá dé é thaimot. Ehón no, ehón onorá zar boittáte muúmor síthot boiccó fán goríyoré, fisór síthor íte muúmor síthoré ethék goré fán, éen goríyoré ethék gorá, íin gom no báiyain. Hotá buzí faijjó né? Onorá añára etodine Bangladecór muhájer kempottún ki Sáf gorí maiyafuainnún baade morotfuain uggúa dó no táito. Toi iín bon hontú óiye? Iín bon hontú ór? Bon óibar uggúa rasta tákibo no ni? Bon ín gorédde manúic táibo no ni? Onorá hodé hodé, ó, tuáñráre dhaile añára no fúniyum né? Añára social mediat así no ni? Eçé beggúne fúne fán, aám fúne fán, honókiye ham no gorér. Arkanor zobinot eçé yó. Añáráttu modot gorón asé, modot gorón úde. Aám duniyaye fúne fán, añára onorá beggúne fúni fán, beggúne dekí fán, bidiyór sáte iín zedin niki tarár ziyán niki monzile moksús asé, eddúror mazé zai faijjé dé zodi óile tará beggún sári dibou onorálla. Sai faro fán. Ehón no dibou, ehón tuáñra sai no faribá. Zibá niki atíkku tíkka mazé hále, mazór keñça ziyán asé, mazór keñçare ekkaní gorí icára der, endila endila hálot. Yían omukore, omukore, omukore ekkaná gorí hoói do, ítara one kessú social media ma ekkaní gorí viral gorí dibou. Ar yó basi giyói, uitará yó basi giyói, bazi giyói honnúa? Hawaiye hattól háiye, bogar fundot baijjé, bogar fundottún, bogar fundor mazé kiyólla ein, eçéka añça hodine hoiyóre, sona faige kuittá maijjé, sona faik bazi giyói. Hotá buzí faijjó né? Yá yó endilla. Ó sona faik bazi faribó dé, ítar foran zoggói mone hoilé, ítare galali gorí mori zoggói. Añáttu uitare giya gorá. Ar onorá ziyán niki soburnama manúic uggúattu saibálla soór. Yíanolla né, foóila cúrut háila, ek lombor ma Saudi Arobor mazé Abu Hasan Háidori sábore hái felaila. Kiyá? Íba baádul accíl, añárar koumoré biccác goijjíl, ene open bafe accíl dé tolla. Foóila cúrut mazé hái felaila, añárar Abu Hasan Háidorire hái felaila. Yar baade zaiyóre añárar Mistar Muhiuddin sábe bukor mazé añárar freedom fighteror sínar mazé buk banaiyé, dhoóñr dhoóñr háta banai, bói banaiyóre, endilla goríyorre Amerikanor mazé duñijjé, sendaf piya goijjé. Íbare bon gorí dila, ham goittó nodila ar. Hontará goijjó dé, tuáñra goijjó dé. Hotá buijjó né? Toi open goijjé dé tolla. Toi ehón ziín tákibo, iín honó zorulot no open olla. Gufoni táibo, añárar koumor ek sekendor uddú biccác nái. Añárar de tuáñr ek sekendor uddú biccác nái. Kiyá? Añára nizoré nize amam de tolla. Añára nizoré nize, añárattú elómor komzur de tolla. Te añára onorattún endilla elómor komzur óile bóli, añárattú báfa foribó de báiyain. Uán, ziíne niki ham goittó saá, ham ín goríbolla rasta gorí di. Rasta óito nodo. Mistar Muhiuddinore bondo gorí felaila. Amerikanot, Saudi Arobor mazé añárar Abu Hasan Háidorire bondo gorí dila. Golailla. Sai, hon Ruáingaye íbare giya gorí faijjó, uddár gorí faijjó, koumor muúntu aní di faijjó. Saudi Arobor mazé aññí ezzone, aññí ze zagat así, e zagat tákiyóre, aññí 10 maincór, 10 15 maincór endilla úde sákki saiyí de, íbare honókkan apply gorí faribólla, honókkan goríbolla. 10 manúic, 15 manúic no nele dhoore. Kiyólla social media ma dhoóñr dhoóñr gal maredde? Kiyólla gal maredde hoó? Dhoóñr dhoóñr. 10 15 manúic uggúa sain dibolla zai no fare. Íba eddur endilla manúic no, endilla manúic. Éçe cíkai doiya manúic ó toiyar goijjí. Toiyar gorí baade beggúnor personal e goillí. Eé? Tuáñra keén, Keén sopóthar kúalot de? Eé noó báiyain, endilla nogoijjó. Añára manúic sóraiyóre eddúlla mikká eddúr óiye diya. Goru noó sórai, manúic beggún siní. Manúic beggúnoré siní. Cún cún fúanaróre eéne hoi mas dórforai, hon dórforai, dórforai, íinoré sopóthar hoóde noó. Ham gorí dahá foribóu, íbare hoóde sopóthar. Aññí omukor sopóthar, eén hoiyóre añár zeb salailé noóibou. Añáre maincé murubbi hoówa báile noóibou. Añáttu ham gorí fara foribóu. Ham gorí baade nam luwa foribóu de. Ham nogoríyoré eéne fúana, fúana, balur mazé hoi mas dórfora fang, dórforai, dórforai, iínoré sopóthar hoó néki? Eé? Tuáñra sopóthar óile sopótharoré endilla gorí, kene social mediar mazé, tuáñra cuñçi loiyóre baijjó de. Báiyain, buzíbolla kucíc goró, onoráre honó gail diyí de noó. Aññí uggúa onorár gura bái hísafe onoráre yián ekkán nosiyót goijjí de. Acá gorí de dúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.